cíimiid sa bhunreacht, so tá an teoirt machchan so gur scríoch an bhunreacht in Maryland agus an déanach astrú do Ghaeilge. Ní sé sin fíor an éair agus tá text ionta scríofa an tal míle carúil faoi son, is féile daoine sin na léamh. Ach sa bhunreacht féin tuigemuid má tá equivalent ar Maryland an Ghaeilge tá túsáte an Ghaeilge. As cíimiid inis sa rís gohfuil beidir botún sa text in Maryland nach bhfuil ann sa text an Ghaeilge agus ís an uachtarán sampla an bhách chuig son. Dearann sé sa text in Maryland dearann sé have reached your 35th year. A cílíonn sé sin an ísitá go sa 35th year ná trucha cahar. Whereas the text in Ghaeilge there an trucha chuigú bliain slán agat. Tá tú trééis an trucha chuigú bliain a hrisint agus tá sé créachna tá tú inis trucha chuig bliain a díis. Mar hiigmid an céad bhín de héal níl tú bliain a bháin díis, níl éon ísead sa chéad bhín de héal. So is doch tá equivalent idir an text in Maryland and text in Ghaeilge son is léir an rud greibh a gceiste chuúna make aon den a trucha chuig bliain díis. Ach ní dearann sé sin sa text in Maryland, dearann sé go siimplí trucha cahar. Má léimid ag go lichirthe ach is leistar an aibh san sa text in Ghaeilge. So sin just sample beag go bháin áit go equivalent idir Maryland and Ghaeilge.